Kwanza ndakubwira urazi igishasha ndagufitiye. Ahubwo Imana ishimwe. Inge ndagiye. Sawa. Ahubwo Imana ishimwe. Mbega kandi ishimwe. Kubona duhuye. Mbwira ibyo bishasha ufitiye ndazi wenda kuzo. Urabizi. Ariko umugabo wawe. Umugabo wanje Umugabo wawe urazi ingene afite abagore benshi hanze. Wazi iyo duhuriye rero. Mwahuriye he? Yari afite ishashe zibiri. Zijahe zibiri. Zibiri. Imwe yarimo keke, iyindi yarimo inyama. Umviriza kwanza uricyari. Ewa. Ibishashe imwe yayishiriye umugore wa mbere, iyindi yayishiriye umugore wa kabiri. Je muhira. Turazeze. Je muhira ndi biharage n'ubugari. Rengarenga. Sigaye rengarenga. Hama ikindi naco. Ibyo zezere kandi yamye aza amajambo rero yakora avuga rero ngo rirabura. Icya mbere ngo nturi mwiza, icya kabiri ngo yakuzanye mu ijoro, ngo yakuzanye hatabona, ngo niyo mpamvu yabonye ko wirabura. Nje kwanza tugende gukora uko nyene Ibyo byose nyene nyene ibyo nyene. byose ngero ndakubwire umuti nece ntunzi Nari mwiza. imiti ndayizi. Icya mbere nze kugenda mu ijoro hajya bujyana umushikure kandi utabikoze shauri yako. Ibyo byonyine. Iyo umubuze kandi ukabikora mu gatondo isaha 11 None gusa agaca gukunda roterote ndaca avuga ko inzobe ama je ndiko ndimvira. Uno munsi nyine ndabikora. Ntiwajeba uno munsi none tukarya we bayi gusa ngo niyayiye. We nzokubwira ejo. Hewe niho kwanza. Ndetse ngaho cyangwa wafite ngaho? Inkoko nyene isaki wawe uvuye gusuma inkoko bariko bagupangira kukwica. Uvuze? Kukwica tawufe. Ivyo ubikuye kuki? Ninde agomba kunyica? Umugore wawe wari uzigariye. Umufasha wiwanje. Wiwawe kandi ukavuga ngo ngumufashe. Mbere hari uno musi nyene hari ejo naciye hajya maja hiyo uri kuja iyo ndamusanga ariko numvise ngo bashaka kugushyira ngo gushaka kugushyira mu icupa. Njye bashyira mu icupa. Aguhindura imbeba. Njye mpinduka imbeba. Imbeba. Bigeze aho kumindura imbeba. Rero bamusabye numvise ubwanwa bwawe bubiri najya ari ufise bwinshi ngira ntibizonaboneka ko bwavuye. Naho nzabukura. Jewe? Hama rero je ndahejeje hanjye je ndagiye gukora iby'iwanje. Ivyo uvuze ko yari nivyo? Ndi uri cyabaye nibyo hama je ndi Wewe, ingo kwanza. Iyi nkoko kijana muhira muyifungure. Sicyo gituma wenda. Twara. Urabona? Yego. Ntuzanasubize mugurira mu makiro. Nuko nyene nanjye nimvana nayitsindiye mugabo hemwe. Hari abantu b'ibirombo kuko tubarya. Niki? Ndabihevye kuko. Ntabibwirwa. Ugira ungandagura. Oya, nawe bitwuje ibintu bikora. Ni wowe bikora ibi n'ibikora kuragira. Kiri byose by'urukundo. Jewe naje n'urukundo urukundo. Urukundo. Niko turi icyo muramugana. Oya, nje nabwiza kuti nari ko byamaze kumbwira ko ugeza nyuma y'ibakobwa n'icyo urushegeri. Inde irabikubariye. Inde babimbwiye kandi kagakobwa nyine kagakobwa nyine. Agakobwa kahe? Maîtrise. No. Ndabibarira yuko uyu munsi nkura ku bwanwa ubujyana mu bapfumu. Niwe yambwiza ngo gukora ko ndamutwara ubutore kwa muje mu bapfumu ndahazi jewe. Jena nabigeme njyamo. Madame. None madame, sumira ibiharage jewe. Niko nari ndakuzaniye. Ndacendega. Namuhaye. Ubu nyene ngiye kuyikaka. Ndayibuze vuma ndakabaga ndakuzanira inyama witagatire. Yesu.